Te aphrangsi non ladak Langhanjar Ronghi arong non nanglitum, non nangli men abang sone? Neli men Dhon Sing Rongphar. Oh, tangte nangli aphrang non kedamtang abang ke nangli BJP aparty alongsi nangli chepa-okdun. Ini kedodun bom seta neli ke, pi abang ke pipe he. Laso aphrang ta lasonsi pibom la. Aphrang kedamtang ta tos arjam si pibom. Ini kedamtang ta. Tangte nangli hala BJP aparty along kopine arpu nangli keklemdun do ma? Do kedo, VLC secretary. Rong secretary ta. Hai, hai. Nelitum neli dak kedo ke ningkan pho ke lang, neli thang arpu ta long un-e. Keklem ata neli klemdun longle. Arpu ta klem longle. Thek pu, mane thekthe pu neli boy phis tame aphrang aphrang ahut abang neli ho, Bokulia do abang neli klemdun bom seta non dak abang ke. Nangdo ta neli ningkan pho vet lang. Tame mo het chethanlo, hala ilitum non BJP nada MP Amarsing Tisso along ta neli dodun aphrang spen elo de. Tame neli hadak ta thangta ave. Neli dak ningkan pho vet lang do, bon phis ta neli thangta non arpu kelongdun ave. Tangte nangli non, la non APHLC aparty along nangli kopi aning kachethe pensi non nangli BJP aparty along pen kache-odun ra non APHLC aparty along nangli aning kangsam kedo pen nangli chepa-okdun? Lasi lalo, non na neli ning kachethe APHLC along abang ke isi ilitum Karbi Anglong pu ke laso party jongsi ilitum dodun bom pulote mo ke Karbi Anglong pu ilitum chipu longle. Lasi non akesa GR sir aphansi ning chethelo. Lasi ilitum aphan Hemprek kangthim sami nangvanpipo lapen bang aso bang akhei aphan tame ilitum bang phlung unpo lapen amen sitame ingthanpon unpo pusi J I Kathar ningjesi laso alongsi ning chethedun pusi neli bang ke pusi chevar nangchevardun. Chok. Nangli men nangchethan-ik ma? Neli men Dorsing Hanse. Oh, tangte nangli aphrang kopi aparty alongsi nangli keklemdun bomlo? Neli oso ako asonlo aphrang Kaskom pu ahut he. Laso Kaskom ahut neli po Sarsing Bongrung alongsi klemdun bom. Sarsing Bongrung along keklemdun bom ahut non do neli korte atum pulo jo, Rakunta pu apo, Hemari Hanse atum non neliphan nangkenep. Neli po aphan kenep. Laso ahut neli bihek lang, neli chu, neli jui pre, ha, Rongmarthu, nelitum Chinthong Arnam karkliji pu. Abi kiri dam, anke bom kangthak pu non dak Umthulu si do, halaso abi kiri dam ahut abang neli ong atum along abang Inglong karkli, kali si thanlir ni mati thanlirpo. An halaso ahut abang neli pen neli po aphan nepcheklo. An neli chu ingjui pre pen SDC aphan ning dokde pusi non anta neli SDC dode, neli kedo bom ke, non kedo bom chuneng chuneng isi aphrang dam bom ke neli Congress. Pu ache angtan abang chepaklangpo BJP, sitame neli Congress si dobom. Laso a-Congress kedo-i mane neli pei kita Congress ADC atum nangkevisi neli pei aphrang kedam inang. Baji kethom ha Rongmarthu pen dak an nangketoi ajo. An neli pei abang nangsolo, jatlo, an thilotlo. Non neli muhu umla do sele senar hem, hala abang mo kechulang atekang. An amatsi neli bai atum aphan ahok neli, dei, kubebe, don rap khei me aphan ta neli, lason lason chebei nangne party ke ning hang aling pusi neli pubom. Lasi party chebei nangne ning hang aling pusi neli pubom. An la J I Kathar aphan neli ning achethe Angtong aphan ta chu neli chetong chelong avi ahut, alu ta nangtekang, dak amo, pu Rongphar asor secretary aphan ta neli thanbom sok rok rut pen lang hang oi pu, alumbar ave te neli nangpipo pusi neli pu, kardom chipidun, laso kardom chipi ta neli penang an thandun, mande paridun. Lasi neli non J I Kathar nangkejapon alongsi neli dodunpo lapen laso kisi arjan pen, laso kisi pen ke keche kebi aso aphan amen ingtim longvek nangji pusi ning thelo. Ton, neli lo. To. Pini niphai 23 ajo ladak Langhonjar Center isi along rong 3 rong 6 pen itum ladak chingki chingvai padoponlo. Labangso kachingki kachingvai along ladak arat atum sitame non kevangji niphai 26 arni ilitum kachinghon nei, ilitum ning kachethe nei, ilitum asar J I Kathar aphan vote nangjok pipo pusi alanglitum ahin pen lamchak nangchipidunlo. Lapen ladak arat pen sitame 100% pupe sita 70% ke ladak a-PS pen APHLC haiji pusi ladak arat pen lamchak nangchipidun. Kelang na. Kelang. Lasi ladak arat aphan abangke nelitum Chinthong APHLC a-team pen sitame ningthethip lapen angsong Central APHLC nangkejapon ke hai sar J I Kathar aphan sitame nangli ningthe klong pen le nangli do-ik tame asap nangli ning chepa-ri, penang asengkan ke ilitum APHLC ke kehai hai-etlo pule ilitum anuttin abangphutin sitame ilitum chipume. Hemphu Mukrang ajakong ako pithu pen J I Kathar ilitum sar aphan pahai vek na.